ខ្ញុំករុណាអាត្មាភាពសូមនមស្ការនិងចម្រើនពរ ចំពោះព្រះគ្រូ ព្រះថេរានុថេរៈ និងញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទគ្រប់រូប។ ហើយថ្ងៃនឹងរសៀលនឹងគឺ សិក្ខា ព្រមនឹងកូនក្មួយរបស់ព្រះឧបជ្ឈាយ៍ ព្រះឥន្ទវិនយោ ខឹម សៅ និងគណៈកម្មការវត្តអារាមបានសម្រេចមតិគ្នាជាឯកច្ឆន្ទ និមន្តព្រះឧបជ្ឈាយ៍ចេញអំពីមន្ទីរពេទ្យមកកាន់វត្តអារាមវិញ ដោយឃើញថាស្ថានភាពសុខភាពរបស់ព្រះអង្គចុះខ្សោយ អញ្ចឹងយើងខ្ញុំរៀបចំនៅរាត្រីនឹងគឺមានកិច្ចសម្ដែងព្រះបរិត្តជូនចំពោះព្រះឧបជ្ឈាយ៍ ហើយដូច្នេះសូមព្រះគ្រូគ្រប់ព្រះអង្គ ព្រះគុណម្ចាស់គ្រប់អង្គ និងពុទ្ធបរិស័ទទានជ្រាប និងចូលរួមនៅរាត្រីនេះ។ អញ្ចឹងឡានពេទ្យបាននាំព្រះឧបជ្ឈាយ៍មកដល់ហើយ សូមញាតិញោមទទួលនៅព្រះឧបជ្ឈាយ៍ជាមួយនឹងយើងខ្ញុំ។ Rồi, thì có bao nhiêu nha? Rồi, xin thành công gặp bảo đảm của con cái. Quét rồi.ជួយ ជួយ ជួយ Sang. Lộn, lộn, lộn. Lượt không bỏ lắm lắm, lượt hết luôn, hết lắm luôn. Từ từ, từ từ. Cậu ơi, cậu ơi, tới chùa này nghe cậu. Cậu ơi, cậu ơi. Cái này có gì gỡ ra trả người ta hết đi, rồi để mình gói sẵn thôi. Để nằm nợ đâu có được, cái của mình đi. Bây giờ mình gỡ ra từ từ, mình gỡ mấy cái này ra hết. Bây giờ mình nhóm ra đi, rồi mình gỡ ra đi, mình làm đồ của mình thôi. Bây giờ mấy sư nó bên đó đi, còn mình rút ra ha. មុនបែកក្រមក លោកបែកក្រ បែកក្រ រាប់ណា 1 2 3 ហើយ សម្បត្តិ Rút ra đi, mình làm của mình đi, rồi chắc mặc đồ rồi đi qua đó. ហងសាក់ យកហងសាក់ ហងសាក់ ហងសាក់ Cái khăn. ដាក់ក្រៅក្នុង ហើយក្នុង កូនចៅអើយ បងមកទៅលោកអើយ Để mở nó, mở điện thoại ra. Ai ơi, để mở điện thoại cho ba coi đọc tự. Mạch còn bắt được. Ừ, thì bình thường á. Nhưng mà não đứt rồi. Đã đi, đi, đi. Đứng. Không, con mắt hồi nãy trong viện, hồi nãy trên xe cậu còn liếc nhìn được à. Hồi nãy vô chùa mở mắt dòm mà. Ngồi đó hơn ba thứ. Rồi, có mắt không? Nhưng mà cho lệch, cho lệch, cho lệch. Dạ, không phải có giờ thôi, mới đem đi đây. Lau mặt đi. Lau đi, lau đi. Khăn đây nè. Khăn đây nè. Cái bóp cái này chứ. Xanh. Xanh vàng. Lòng thôi cả. Cộng á, mình ăn cộng sốt đó. Đặt đó, đặt đó. Không có xía vô ở đây. Giao cho chùa làm thì làm, không lũng là quan trọng, cái thấy thế. Hoặc là cho mình cho là không có cái mình quay trong hoặc là ta liếc mà nghe. Tiền thấm đất luôn. Devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Kāruṇikasatassa asambudhaṃ mukhanisevitaṃ yaṃ bhavyābhavaṃ gacchati jivaloko, namo aveyyatikilesajālaṃ vatthanti to dhammavarassa tassa guṇehi yo sīlasamādhipaññāvimuttiñāṇapabhūtehi yanto khettassa ñāṇaṃ kusalādhikāraṃ tamariyasaṅghaṃ sirasā namāmi. Iccevamantanammassaneyyaṃ namassamāno ratanattayaṃ yaṃ puññābhisandaṃ vipulaṃ alatthaṃ tassānubhāvena hatantarāyo. Ratanaṃ tilokaketuṃ tibhavegaṇātaṃ yo loka seṭṭho sakalaṃ kilesaṃ chetvāna bodhisajanaṃ anantaṃ yaṃ dhammadiyayana tiyā purine ca there yaṃ saccabaddhagirike samane ca laddhe yaṃ tattha yonakapure munino ca pādaṃ taṃ pādarecanamahaṃ sirasā namāmi. Suvaṇṇamīrike suvaṇṇapabbatesuvaṇṇakoṭe yonakapure nammadiyayana tiyā pañcapādavaraṃ ṭhānaṃ ahaṃ vandāmi dūrato. Ratane supatiṭṭhitaṃ sārīrikadhātumahābodhiṃ buddharūpaṃ sakalaṃ sadā. Sahassake pañcasatasahassāni namāmi sirasā ahaṃ. Tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmihaṃ. Namakārānubhāvena hantvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Sambuddhe pañcapaññāsañca catuvīsatisahassake dasasatasahassāni namāmi sirasā ahaṃ. Tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmihaṃ. Namakārānubhāvena hantvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Sambuddhe ddhacattālīsasahassake vīsatisatasahassāni namāmi sirasā ahaṃ. Tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmihaṃ. Namakārānubhāvena hantvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Etalokantare byabbhumme bhumme ca deve guṇagaṇagahaṇabyāvaṭā sabbakālaṃ ete āyantu deve varakanakamaye merurāje vasanto santo santosahetuṃ munivaravacanaṃ sotumaggaṃ samaggaṃ. Sabbesu cakkavāḷesu yakkhā devā ca brahmano yaṃ amhehi kataṃ puññaṃ sabbasampattisādhakaṃ sabbe taṃ anumoditvā samagge sāsane ratā pamādarahitā hontu ārakkhā suvisesato sāsanassa ca lokassa vuḍḍhī bhavatu sabbadhā sāsanampi ca lokañca devā rakkhantu sabbadhā sotthī hontu sukhī sabbe parivārehi attano anīghā sumanā hontu saha sabbehi ñātibhi. Rājato vā corato vā sumaṅgalaṃ cakkavāḷasahassesu dasasu yena tathagataṃ kālaṃ kolāhalaṃ cittaṃ yāva brahmanivesanaṃ yaṃ lokanātho desesi sabbapāpavināsanaṃ yaṃ sutvā sabbadukkhehi muccantāsaṅkhiyā narā evamāti guṇūpetaṃ maṅgalantaṃ bhaṇāma he. Tasmā hi bhūtā nisāmetha sabbe mettaṃ karotha mānusiyā pajāya divā ca ratto ca haranti ye baliṃ tasmā hi ne rakkhatha appamattā. Yaṃ kiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ na no samaṃ atthi tathāgatena idampi buddhe ratanaṃ saccena suvatthi hotu. Khayaṃ viriyaṃ amataṃ paṇītaṃ yadajjhagā sakyamunī samāhito, na tena dhammena samatthi kiñci, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yaṃ buddhaseṭṭho parivaṇṇayī suciṃ, samādhimānantarikaññamāhu, samādhinā tena samo na vijjati, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye puggalā aṭṭha sataṃ pasatthā, cattāri etāni yugāni honti, te dakkhiṇeyyā sugatassa sāvakā, etesu dinnāni mahapphalāni, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye suppayuttā manasā daḷhena, nikkāmino gotamasāsanamhi, te pattipattā amataṃ vigayha, laddhā mudhā nibbutiṃ bhuñjamānā, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yathindakhīlo paṭhaviṃ sito siyā, catubbhi vātebhi asampakampiyo, tathūpamaṃ sappurisaṃ vadāmi, yo ariyasaccāni avecca passati, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye ariyasaccāni vibhāvayanti, gambhīrapaññena sudesitāni, kiñcāpi te honti bhusappamattā, na te bhavaṃ aṭṭhamamādiyanti, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Mahāvassa dassanasampadāya, tayassu dhammā jahitā bhavanti, sakkāyadiṭṭhi vicikicchitañca, sīlabbataṃ vāpi yadatthi kiñci, catūhapāyehi ca vippamutto, cha cābhiṭhānāni abhabbo kātuṃ, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ. Evaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale, aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare, abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ, sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu, padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ, padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā, padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale, aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare, abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ, sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu, padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ, padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā, padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale, aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare, abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ, sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu, padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ, padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā, padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Mahāguṇāparimitapuññādhikārassa sabbantarāyanivāraṇasamatthassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa dvattiṃsamahāpurisalakkhaṇānubhāvena Buddhānubhāvena naresyānubhāvena ketumālānubhāvena dasapāramitānubhāvena dasapapāramitānubhāvena dasaparamatthapāramitānubhāvena sīlasamādhipaññānubhāvena puññānubhāvena dhammānubhāvena saṅghānubhāvena tejānubhāvena atthānubhāvena balānubhāvena ñeyyadhammānubhāvena caturāsītisahassadhammakkhandhānubhāvena navalokuttaradhammānubhāvena aṭṭhaṅgikamaggānubhāvena aṭṭhasamāpattiyānubhāvena chaḷabhiññānubhāvena catusaccañāṇānubhāvena dasabalañāṇānubhāvena sabbaññutañāṇānubhāvena mettākaruṇāmuditāupekkhānubhāvena sabbaparattānubhāvena ratanattayasaraṇānubhāvena tuyhaṃ sabbarogasokupaddavadukkhadomanassupāyāsā vinassantu, sabbaantarāyāpi vinassantu, sabbasaṅkappā tuyhaṃ samijjhantu, dīghāyukā tuyhaṃ hotu, satavassajīvena samaṅgiko hotu sabbadā. Ākāsapabbatavanabhūmigaṅgāmahāsamudde ārakkhakā devatā sadā tumhe anurakkhantu. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Nakkhattayakkhabhūtānaṃ pāpaggahanivāraṇā, parittassānubhāvena hantvā tesaṃ upaddave. Sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante. Puññaṃ sāminā anumoditabbaṃ, sāminā kataṃ puññaṃ mayhaṃ dātabbaṃ. Sādhu sādhu anumodāmi. Aparādhaṃ khamatha me bhante. Aparādhena kataṃ sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante. Ngồi gãy. Ghế cũ nữa, ngồi cái là gãy liền á. Khamatha me bhante. Khỏi đâu. Sāminā anumoditabbaṃ, sāminā kataṃ puññaṃ mayhaṃ dātabbaṃ. Sādhu sādhu anumodāmi. Không, không. Anh nói chả. Thêm tiếng nữa, mình cái đầu. Mẹ ơi. Mẹ đó hả? Cậu ơi, cậu mở mắt nhìn ai vậy? Phật tử nhóc luôn nè cậu. Ra quạt đấy luôn mẹ ơi. Mở mắt nhìn nè. Con cháu đi mỗi bạn mỗi cái. Phim nghe có nhưng mà nhanh lắm, nhanh. Nhanh. Ai đâu có đem máy hát theo. Coi trực tiếp mà. Không rồi sẽ tập tú lên nó để tôi. Không, nó đo máy kia. Máy mua máy oxy luôn á. នោះអង្គុយមិនបានលងទេ អៀតកាផ្លូវ មិនបាច់ទេ មិនបាច់ទេ Rồi, bóp mạnh lắm. Không bóp con máy để cho xe tha bóp rồi thấy không? Rồi, nó mỏi tay, bóp đều mà, tôi bóp đều mà. Giờ bóp này hơi nhanh rồi. Bây giờ là 1 phút 10 cái. 3 giây, 3 giây. Ờ, thì nói vậy là được. Giờ bóp đâu có tới sát dưới đâu. Bóp sau. Anh đi kiếm ghế cho bằng được. Không tính đó. Đi kiếm ghế cho bằng được. Bấm cái. Tay mặt nhẹ mà ha. Chảo bằng lòng ha. Có điện trong cái hay không? Bò phải không? Đây bánh đó. Đây bánh đó. Chồng bánh. Đốt sâu thì được có 10 nhiệt rồi. Đốt nhanh thì được 13, 15 nhiệt. Mình phải đốt nhanh thì nó không có, hả? Không phải, nó không có. Giống như mình thở sâu, hít sâu, hút chậm hay là sâu. អត់អីទេ អត់អីទេ នេះ អានឹងលោកអូននេះ Không xuống hồi 3 giờ, 2 giờ, tính 2 giờ tới đây mà nó kẹt tàu quá trời. À, nó không đủ xe, đủ chuyến, nó không chạy á. Dạ.